bid om vanaand. Kom ons kyk ons hande in die lug. Ons gaan op ons knieë. Kom ons sê, Here, U is almagtig. U is almagtig, U is almagtig, U is almagtig, Here. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Speel hom weer, speel hom weer, speel hom weer. Is 'n salwing op hierdie lied vanaand. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Dankie Here, dankie Here. Thank you Jesus. Thank you Lord Jesus. Gerekker vir U vanaand. Dankie Here. Is hier, is hier, is hier, is hier. Dankie. Kom ons aanbid hom vanaand. Moenie rondkyk nie. Kyk, maak dit jou oë toe. Maak dit jou oë toe vanaand. Begin om met aanbid. Kom ons aanbid God vanaand. Kom ons aanbid hom. Steek jou hande in die lug, aanbid hom. Thank you Jesus. Praat met hom vanaand. Sê vir hom hoe jy voel. Sê vir God hoe jy in jou hart voel vanaand. Halleluja. Rabasutukaya, Rabasaya. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Yes. The Alpha. He is still near. In ons aanbid U.
Jesus. Halleluja, halleluja, halleluja. Yes, Lord. Dankie, Here. Dankie vir die teenwoordigheid vanaand, Here. Halleluja, yes, we summon you, Lord, we summon you. Here, ons roep in hierdie plek vanaand, Here. Ons roep die krag vanaand, ons roep die opstandingskrag, Here. Halleluja, halleluja, halleluja. Thank you, Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus. Thank you, Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kom ons aanbid hom vanaand, kom ons aanbid hom vanaand, kom ons aanbid hom vanaand. Thank you, Jesus, thank you, Lord, thank you, Lord. Thank you, Jesus, dankie, Here. Oh, Rabasutukaya, Rabasutukaya. Yes, Lord, yes, Lord. Woo. Thank you, Jesus, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Jesus. Thank you, Lord, Jesus, thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, Jesus. Thank you, Jesus, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Hallelujah, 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 so sê die Here. Hallelujah, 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 ek het jou uitgehaal. Ek het jou dier uitgehaal, sê die Here, ek het vir jou betaal. Halleluja, Rabosutuka Jesu. Thank you, Jesus, thank you, Jesus. Ek het jou uitgehaal, my kind. Oh, halleluja, dankie, Here. Dankie, Here, dankie, Here. Thank you, Lord. Thank you, Lord, thank you, Lord. Die Here sê, kom, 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 kom. Sê aanraking soek vanaand, kom, kom, kom. Hallelujah, thank you for your spirit here. Thank you, Jesus, thank you, Jesus. Hallelujah, thank you, Lord, thank you, Lord. Vader, laat ons die gees ontvang, Vader. Dankie, Here, dankie, Here, dankie, Here. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus, thank you, Here, dankie, Gees is hier. Hallelujah, dankie, Here, dankie, Here. Kom ons steek ons hande uit voor na haar toe. Kom ons steek ons hande uit vanavond. Kom ons begin bid. Kom ons soek God se aangesig. Thank you, Lord. The presence of the Lord is here. Hy is hier. Ek voel op. Hy is hier. Dankie, Here. Dankie, Here. Dankie, Here. Dankie, Here. Hy is hier. Hy is hier. Hy is hier. Woe! Dankie, Here. Dankie. Ek voel die teenwoordigheid. Oh, dankie, Here. Halleluja. Here, ons is nie waardig nie, ons is nie waardig nie, ons is nie waardig nie, Here. Ons is nie waardig nie, Here, ons is nie waardig nie. Dankie, Here, dankie, Here. U genade, u genade, u genade, u genade. Thank you, Lord Jesus, thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Dankie, Here, dankie, Here, dankie, Here. Kurabasutuka yendorobasutuka yesutuka handa. Karabasaya endrabakurobasituka handa. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. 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 Dankie, Here. Dankie, Here. Dankie, Here. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Here sê ek het jou diep uitgehaal. Ek het jou diep uitgehaal. Hy sê ek het jou diep uitgehaal, Anel. Ek het jou diep uitgehaal. Jy is myne. Here sê jy is myne. Jy is myne. Ek het jou duur gekoop. Oh, karabasutu karambaketa. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Dankie, Here. Dankie, Here. Dankie, Here. Daai opstandingskrag. Die opstandingskrag, Here. Die opstandingskrag sal nou manifesteer, Here. Dankie vir die krag vanaand, Here. Dankie vir die opstandingskrag. Let your power flow, Lord. Let your power flow, Lord. Dankie, Here. Dankie, Here. Dankie, Here. Thank you, Jesus. Maak dit los oor haar vanaand, Here. Maak dit los oor haar, Here. Dankie, Here, dat die woorde wat sy sal spreek sal woorde van krag wees, Here. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Here, ek wil die lippe salf vanaand. Vir die lippe salf in die naam van Jesus Christus. En ek bid vanaand, Here, dat hierdie lippe sal woorde spreek van krag. Dat sy sal roep dit wat nie bestaan nie, asof dit bestaan in die naam van Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Here, ek wil hierdie ore salf vanaand dat sy sal luister wanneer u Gees praat. Dankie, Here, vanaand. Dankie, Here, dat u haar optel met 'n profetiese woord vanaand. Wat sê vanaand, groot dinge sal jy doen.
Groot dinge sal jy doen. Jy sal hande op siekes lê en hulle sal gesond word. Jy sal duiwels uitdryf en hulle sal vlieg. Die Here sê vanaand, jy sal 'n kragtige soldaat wees. Gideon, my magtige, kragtige soldaat. Gideon, ek roep jou uit. Ek roep jou uit, alhoewel die omstandighede swaar lyk vir jou partykeer. Alhoewel die partykeer vra, Here, hoe kan ek aan self hier uitkom en ek moet ander help? Sê die Here vanaand, ek sal jou oplig. Soos jou hande nou opgelig is, sê die Here vanaand, ek lig jou op, ek lig jou uit, ek lig jou uit, ek lig jou uit. Ek lig jou uit oor die omstandighede. Los die storms, kyk kom, kyk na my, sê die Here, kyk na my. Moenie na die storms kyk nie, moenie na die storms kyk nie. Kyk na my, sê die Here, kyk na my. Receive it now. Thank you Lord. Ons ontvang het vanaand. Thank you Jesus. Halleluja. Thank you Jesus. Thank you Lord. Dankie Here. Vader, ek breek af die werk van die vyand. Ek maak het onklaar vanaand in Jesus naam. Thank you Jesus. Thank you Lord. Staan so mee voor. Thank you Lord. Ek wil jy met so voor die kruis kom staan. Thank you Lord. En Here sê, kyk na my kruis vanaand. Hy sê, hierdie kruis is, sien vir Jesus raak vanaand. Sien hom aan die kruis. Sien hom aan die kruis vanaand. En sien hoe hy na jou kyk. En hy sê vir jou vanaand, ek veroordeel jou nie. Jesus sê vanaand, ek veroordeel jou nie. Waar is hulle wat jou accuse? Gaan en ek veroordeel jou ook nie. God sê vanaand, ek weet nie wat gebeur nie, maar sê, Here sê vanaand vir jou, ek veroordeel jou nie. Here sê, you are loose. Hallelujah. Thank you Jesus. Dankie Here. Thank you Lord. You are here. Woo. Thank you Jesus. Thank you Lord. Dankie Jesus. Dankie Here. Woo. Hallelujah. Yes Lord. Dankie Here. Woo. Dankie Jesus. In Jesus naam. In the name of Jesus. In the name of receive it. Vat het vanaand. Here sê, ek maak los. Here sê, jy is vry, jy gaan jou kop optel vanaand. Here sê, jy is my kind, ek het jou uitverkoop. Jy is duur gekoop. Here sê, soos daai vrou albaster fles oopgebreek het oor my voete, dieselfde gees is in jou. Here sê, you will serve me. Maak nie saak wat die prys is nie, jy sal my dien, sê die Here. Ek is aan die kruis gewees vir jou, om jou vry te maak vanaand. Thank you Jesus. Keraba sutu karaba. Thank you Jesus. Dankie Here. Woo! Thank you Lord. Receive it. Hallelujah. Dankie Here. Thank you Lord. Hallelujah. Thank you Jesus. Yes Lord. Yes, ontvang